Աստուած աշխարհի իշխան։ Օրհնեցէք Տիրոջը նոր օրհներգով, քանզի սքանչելագործութիւններ արեց նա։ Իր աջն ու իր սուրբ բազուկը փրկեցին նրան։ Տէրը ցոյց տուեց իրենից եկող փրկութիւնը, ազգերի առջեւ յայտնեց իր արդարութիւնը։ Իր ողորմութեամբ յիշեց Յակոբին, իր ճշմարտութեամբ տունն Իսրայէլի, եւ երկրի բոլոր ծայրերը տեսան մեր Աստծու շնորհած փրկութիւնը։ Աղաղակիր Տիրոջ առջեւ, ողջ երկիր, օրհնեցէք, ցնծացէք եւ սաղմոս երգեցէք։ Սաղմոս երգեցէք մեր Աստծուն օրհնութեամբ, օրհնութեամբ ու սաղմոսերգութեամբ։ Կոփածոյ շեփորի օրհնութեան ձայնով, օրհնութեամբ, ցնծութեամբ ու եղջերափողի ձայնով աղաղակեցէք Տիրոջ, թագաւորի առջեւ։ Թող խռովի ծովն իր մէջ եղած բոլոր կենդանի էակներով, տիեզերքն իր ամբողջ բնակիչներով, եւ գետերը թող ծափ տան միասին իրենց ձեռքերով, եւ լեռները ցնծան Տիրոջ առջեւ, քանզի Տէրը եկել հասել է երկիրը դատելու։ Նա պիտի դատի աշխարհն արդարութեամբ եւ իր ժողովուրդներին ճշմարտութեամբ։